Di yan wawal, Aspanyu yexsar aṭṭas. Yexsar ca n 15000 iɛeskariyen jar inni yemmuten d inni ijaḥen aṭṭas. Maca Irifiyen arbḥen zzis aṭṭas. 200 n lmedafeɛ d 20000 n tezwijin. وعاد مازال شي حاجة أخرى، ولكن ما عندي بو الوقت دابا. Di lqern 19 Lmeɣrib tuɣa iḍɛef aṭṭas. S resbab imxumbar i tuɣa dayes d umḥizwar x leḥkem. U mamec tessnem marra, Lmeɣrib yus-d ij n umcan iṣbeḥ jar Ifriqya d Urupa, min yejjin aṭṭas n tmura n Irumiyen ḍemɛent dayes u di rxar i dayes. Aspanyu d Ufransis di 1906 msagan jar-asen, u ttafqen belli Aspanyu ad iksi Arrif d Ṣṣeḥra, u min yeqqimen ad t-teksi Fransa. Aspanyu di Arrif tuɣa wa yehni ca, kkan-d akis aṭṭas imjahden irifiyen. U zi imjahden irifiyen imeqqranen i nessen, Muḥemmed Ameẓyan d Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi d Muḥend n Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi nessen marra. Muḥend n Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi zi teqbict n Ayt Waɛyaq, u baba-s tuɣa-t d lqaḍi n teqbict. U netta yeɣra di Fas, u ikemmel taɣuri-nnes di Spanya, u di 3 snin yeɣra lqanun uspani. Mi t-yejjin ad idwer d lkatib d utarjman di temdint n Mrič, u ɛnas idwer d lqaḍi dinni. U manaya marra yesmeḥ dayes Muḥend n Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, u yextar ad yiri x uɣezdis imjahden di Arrif. Imjahden irifiyen mamec tessnem marra tuɣa-ten d ifeǧǧaḥen waha. Iggwjen x rxedmet n iɛeskariyen s waṭṭas. Min yejjin Mulay Muḥend ad issufeɣ rḥarb n lɛiṣabat. Yumar-iten ad beɛden x umqaber d umsagar n rɛesker uspanyu. Maca asen-tqaṭaɛen, ad ten-ccaten wa ten-trakkaren, minzi rɛadad n Irifiyen tuɣa-t rebda d ameẓyan x lɛadad iɛeskariyen n Uspanyu. Min yejjin ljiniral ameqqran n rɛesker uspanyu di Lmeɣrib ad yas ɣer Arrif, maḥend ad iṣreḥ jar Uspanyu d Irifiyen. U staqblen-t rquyya d ikis ixeddmen d ibeyyaɛen d icekkamen u yinni tuɣa ɣarsen lmaṣaliḥ dak Uspanyu, u nhar-nni tuɣa-t ɣarsen ccɣel n ca n urar d ameqqran. Ljiniral-a tuɣa yarḍa aṭṭas x rxedmet itegg Silvestri, ljiniral i tuɣa yeǧǧan x Arrif. U s manaya yumar ad ucen 20 milyun pisita i Mulay Muḥend, maḥend ad yesmeḥ u ad steɛmaren Arrif. Maca Mulay Muḥend yugi-yasen u yumar ad iṭṭef marra inni kis ittemsefhamen. Silvestri wani manaya ikumasa ibenna lqeclat marra di Arrif, u marra imucan i tuɣa iṣebḥen iṭṭef-iten. Maca rami iqarreb ɣer Ḍhar Ubarran, kkan-d akis Irifiyen, u nɣin marra lɛesker i tuɣa di lqecla-nni, u tuɣa lɛadad-nsen mamec qqan ca n 300 waḥed, u tfen xasen imjahden irifiyen, nɣin-ten marra illa ij n lɛadad d ameẓyan awren ɣer Anwal, dinni tuɣa temserqan Ispunya. U di Anwal yekka ij n lḥarb d ameqqran jar Irifiyen d Uspanyu, tessiɣi ca n 5 iyyam. Aspanyu icɛec s ca n 25000 iɛeskariyen. Maca Mulay Muḥend isekk-d 2000 imjahden, u netta d 1500 nneɣnin imjahden qqimen di Ajdir, trajan min ɣa yemsan di Anwal u traqaben ssma. Ula mi d-ihwa Mulay Muḥend dinni kis ɣer Anwal, arbḥen-as i Uspanyu, min yejjin ljiniral Silvestri ad intaḥar. Ljiniral-a tuɣa iweɛɛed ajeǧǧid Uspanyu belli deɣya ad yerbeḥ di Arrif, u iweɛɛed-it belli ad swen atay di taddart n Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi. Di Anwal, Aspanyu yexsar aṭṭas. Yexsar ca n 15000 iɛeskariyen jar inni yemmuten d inni ijaḥen aṭṭas. Maca Irifiyen arbḥen zzis aṭṭas. 200 n lmedafeɛ d 20000 n tezwijin d ij n lɛadad d ameqqran n rbumbat d ṭunubilat d iqumyan d ddwawat d iqiḍan, marra manaya arbḥen-t zi Anwal. Rrbeḥ n Mulay Muḥend di Anwal, ddunect marra tarra-s d lexbar. Min yejjin lḥarb n lɛiṣabat i d-issufeɣ zzayes xedmen aṭṭas n iwdan di barra, zzayes Ɛumar n Lmuxtar di Libya, u Che Guevara d Fidel Castro u Mao Tse-tung. Wani rrbeḥ n Anwal, Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi yeɛlen belli d Arrif yestaqel x Spanya. U zzayes ineḍḍem Irifiyen, yegga lmejlis lwizari d lmaqarr-nnes di Ajdir, u lmeḥkama tuɣa-tt di Temsaman. Maca di 1926, Aspanyu d Ufransis mɛawen jar-asen x Irifiyen d Mulay Muḥend. Sekken-d azyen melyun iɛeskariyen u wtin Arrif s lɣazat. U rɣaz-nni zi wtin Arrif, ar nhar-a Irifiyen tɛanan zzayes u hebbcen s lehracat iɛeffan. Mulay Muḥend rami iẓra manaya isellem ixef-nnes i Ufransis, minzi yextar tudart Irifiyen x tudart d reḥkam-nnes. Afransis yenfa Mulay Muḥend ɣer ij n tizart traɣan-as tayzart n La Réunion, u yesseɛdu dayes 20 sna. Maca min yeqqimen zi tudart-nnes, isseɛdu-tt tekmer di Lqahira di Misra, u dinni yemmut, u dinni yenḍer di tmeḍrin n ccuhada.